Styrktarfélagið Glimmerey kom til okkar svona í röð í kjölfar margra atburða í rauninni. Byrjaði á því að Þórunn var að vinna á Landspítalanum, ég missi barn þar í meðgöngu og við búum saman til bækling fyrir foreldra sem lentu í þessari aðstöðu því ég komst að því að það var ekkert til sem að hjálpaði okkur í gegnum þetta. Ekki það að eitthvað geti hjálpað einhverjum í gegnum þetta en það er alltaf gott að fá upplýsingar. Og upp úr því þá fórum við að tala um kirkjugarðinn og Dufþrötinn í Fossvogi og Þórunn datt í hug að fá Hrafnhildi með í lið og þá kemur ljós að börnin okkar fæddust með viku millibili. Já. Og þá einhvern veginn byrjaði bara boltinn að rúlla. Þú veist, við í rauninni ætluðum við ekkert fyrst að stofna félag. Okkur langaði bara að vinna ykkur verkefni. Þú veist, að hittast og ég man bara hvað var dásalegt eftir fyrsta fundin okkar. Þú veist, hvað var gott að geta deilt þessari sameiginlegu reynslu af missi af því það vantaði hérna, þú veist, fyrir þetta mörgum árum. Ég misti stelpuna mína þarna 2011 og þú bara viku seinna. Og ég missi minn 2005. Já, þannig að við einhvern veginn deildum þessari sameiginlegu sorg sem samt verður til þess einhvern veginn að þetta upphaf af Glimmerey verður til. Í öllu ferlinu samt, frá því að hugmyndin nú þarf að gera bækling sem að kom bara þarna haustið eftir í rauninni, þetta var 2011 þegar við byrjum og ég man að þú varst ólétt, þetta tók akkurat heila þungun, heila meðgöngu að búa til bæklingana, fyrstu bæklingana. Í öllu þessu ferli frá Landspítala, Kirkjugarðar, Reykjavíkur, alltaf fengum við stuðning, alltaf fengum við hvatningu, alltaf fengum við aðstoð. Og líka minningarstundin, 15. október, þú veist, ég gleymi því aldrei, var það ekki örugglega fyrsta minningarstundin í Hallgrímskirkju? Já. Þú veist, ég gleymi því aldrei, bara við vorum með fulla kirkju á fyrstu minningarstundin okkar af því að þú veist, þarna var þetta og við auglustum þetta rosalega vel, þetta fekk mikla umfjöllun og þarna var örugglega ótrúlega og þarna var fólk sko bara eldra fólk og mjög gamalt fólk og bara í rauninni fólk á öllum aldri af því að mjög margir höfðu kannski ekki fengið tækifæri á að, þú veist, að tala missi eða þú veist, fara í gegnum þessa sorg af því að þetta var kannski bara ekkert rætt hérna áður fyrr. Og við fylgdum Hallgrímskirkju, þú veist, og erum náttúrulega búin að halda þessa minningarstund á hverju ári síðan þá sem er alveg dásamlegt af því að alveg svo á fyrsta fundinum okkar, það er bara svo dýrmætt þegar að maður gengur í gegnum þessa bara hræðilegu lífsreynslu að hafa þetta samfélag. Þú veist, að hafa þetta samfélag sem Glimmerey er með í dag og er bara búið að blómstra, þú veist, og stækka og að hafa þetta stuðningsnet. Munið bara hvernig kirkjan var, þetta var ótrúlegt, þú veist, þetta var alveg mögnuð stund og hver einasta stund auðvitað á hverju ári eftir það en þarna fannst mér þetta einhvern veginn, þarna sá maður. Bara, það var rosaleg þörf. Þú veist, eins og þetta var hérna bara í gamla daga að þá hérna fengu foreldrar kannski aldrei að sjá börnin sín og þau voru bara jarðsett kannski hjá einhverjum sem var verið að jarðsetja, þú veist, gamalli konu eða gömlu manni eða einhverjum ættingja. Og foreldrar vissu oft bara ekki eins og hvar þau voru jarðsett, fengu enga minningar barnið, enga myndir, fengu ekki að sjá það og það er svona, þú veist, sem betur fer að þetta breytt í dag og þetta skiptir bara foreldrar ótrúlega miklu máli að eiga einhverja minningar. Og bara eins og amma mín sem missir, þú veist, sín fyrstu börn, tvíbura, full með gengna, þannig kringu 1950, hún fikk aldrei að sjá þá, á enga minningar þá. Og þetta satt alla tíð í henni og þú veist, þetta er eitthvað sem við viljum ekki að foreldrar þurfa að upplifa að hérna, þetta svona sitja á sálinni alla ævi. Og kemur líka skýrt fram í áfallssögu íslenskra kvenna, rannsókninni, að það að missa barn hefur rosalega heilsufarslega bara mikil áhrif á mæður. Og það hefur það. Já. Og ég meina eins og við vitum líka með svona áfallatengda sorg, þetta getur ýfst upp á ákveðnum tímum. Þannig að það er mjög mikilvægt að sé hlúða að þessu þegar þetta gerist, því að þetta er partur af lífinu, dauðinn er partur af lífinu. Þetta gerist, en þetta þarf ekki kannski að hafa þau áhrif að þú dettir alveg út. Já, og þannig í rauninni bara hófst þetta ferðalag, það hófst á sameiginlegri sorg á milli okkar sem fór í þennan farveg, bara í rauninni þennan litla læk sem er núna orðina á, bara með öllu þessu stóra samfélagi
sem að Glimmerey einhvern veginn hefur í dag. Þannig að horfandi 10 ár tilbaka, þetta er alveg ótrúlegt þetta ferðalag og þessi verkefni sem hafa verið unnin, þau eru bara mögnuð. Litli fætur marka stór spor, eins og við segjum oft.